Welcome to my channel. Enjoy watching. Yun ang nato si Kristo. Magindayo po sa iya matang sila tapos naginguha na magkaburunyog bilang sa lokal na simbahan na nagbabaklay pasiring sa kaharian ng pagkamuot kagaylayahan ng sikapaliduhan. Idulot niya to ang satuyang mga pamili. O Diyos na makakamhan, nagpapasalamat kami sa mo sa pagtao mo sa muya kan sa imong bugtong na ati. Sa samuyang pagirumdong at pagselebrar kan misteryo Pascual, makantan lugod niya mo ang grasya ng bagong buhay, tanganing makaabot kami sa imong langit nun na kahadian. Nagpapasalamat kami sa biyaya ng kaligtasan na gikan ti Kristo. Nagpapasalamat kami sa pag-antabay mo sa samuyang komunidad at nasyon. Pinagsisilibrar niya mo ang misteryo Pascual, ang presensya ni Jesus bilang paratubos. Ang namamayo kan samuyang pagkaburunyog sa pagtugod, paglaom, asin pagkamot. Kamuluhan sa Ama at sa Aki at sa Espiritu Santo. Gabos po. Samuyang natin ko, samuyang sariling komunidad sa iman sa nasyon, na maot niya mo na magkaroon ng bagong buhay. Mapasamuya lugod ang mga grasyang ini, turog na sa kahagi kan mga sakranan ito. Napamibig niya mo na sa huli ng daw, na kairas man kami sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Kamuluhan sa Ama at sa Aki at sa Espiritu Santo. Iring sa kapinungan, kasinunyan, nanayman, at sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamiti kita. Bago mo tulad Diyos, ikang sa kuyang kaibahan, sa pagbaklay sa dalang ng krus. Ang ginigo niya mong pag-istasyon, inilog niya mo bilang gawin ng pagpenitensya. Inilugod, makarinig ka sa buhay mga puso, pero mahiligo niya mong maabot ang kaharian, at makirat sa kumakay na rin kasagpuran. Amen. Ibago na po sa isang mga bilang sa rong komunidad at sa mga personal na intensyones, mga kahagadan sa bahay ito. Sa tulang parokya, mga SKK, o kung saan nakita mo yung bukong Napadagos, kang sinodal na simbahan. Para sa kapadean at itong obispo. Siliman para sa gabos na kalat sa purgatorio. Sa ngalan ng Ama, ng Aki at sa Espiritu Santo, ang grasya ni Jesucristo ang nagwarananta ang pagkabuot ng Diyos, asin ang pakisumarot ng Espiritu Santo
mapa sa indo gabos. Asin sa imo espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkahigot kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagpukumpisal ako sa Diyos sa makakamahan, asin sa inyong mga tugang, kanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa paramon, sa ibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nananagi ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako ipangiti sa gurangan ng Diyos. Mahirap manlugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Dugabos. Pabayaan siya, nasarahit iyan para sa daw kang paglubong sa ko. Sarong pagpapahiling kan sa tong kagurangan, na pagpapatunay na mahal siya sa atubang sa kaibahan kan sa iyang mga disipulos. Pagpapatunay na kitagapos na inatod na separation anxiety. Whether you like it or not, accept it or not, gabos kita iba kailan. Alagad mga tugang, maging ang sinabi man ni Jesus, ang palapit sa sinabi ni Judas. Sabi niya, kadatlan na bes, kung sa gabos na aldaw at panahon, kaiba nito ang mga dukha, alagad ako dati sa ako mahali. Ano ang mensahe kami mga tugang para sa to? So bago po habang nag-journey kita sa grupo ko, permit ang kahaputan, harayo ka ba? Pirang tukad pa. Pirapang kilometro. Si Maring Merle. Mga tugang habang nadaw ko to sa kong bagay ang naglaw sa pagpuro-puro ko, yun na, it's not about the destination. It's about the journey. Especially kung sinasay ang kaibahan. Kaya nga ni lakaw, kaiba ni Kristo. Pero sa bago sa grupo ko, bago lang lakaw. Kundi kakan, kaiba ni Kristo. Kala ko dalagan. Sa inda ka daw. Okay ba kaya? Sindag iyo. Di kay sa may kaya. Na ang pinaka-important sa gabos, magandang itong makamati ay kamananan, kuya pagkita, nagturong kung kakasip ba sa kuya, pagay sa ko, nasa nakilay-kilay, kung sinabi sa ko, kami ang kasong dapat lakaw, ito po yung bawat yan. Pero kung nakikita, si Joy, kan paglakaw, bakulang kay ba ang labang saro, kundi ang paglakaw kay iba ni Kristo. Ini ang mensahe sa ulit niya. To appreciate Christ's presence sa ahok ng Mahal na bawat kaya iba. kamuti. Barato na daw. At sindugod naman kaya ang ibang ng somento ni kada sa mga sangka, kada lumisan ko sa paglakaw kay Ibang Kristo, kundi everyday. Kay kwantang mahiling kan sa tong kagurangan. To appreciate His presence. Ang mensahe niya, dahil doon ibang mga luka, ako dati pamahali ako. Sumantang yahon, apresyaro. Kasi mahiling na ang tunay na kaugbahan, bago na nakaabot na kita, hindi kundi na kita naglakaw, napagan, alagad, padagos na naglalakaw, at nag-uugma, ninhuli, taarang ta, di kita solo-solo sa paglakaw. Makulang ta kay barang ta kada sarok, kundi urok pa dyan, kakaibahan ka ang sa tong kagurangan. It's the first point. It's not about the destination, but the journey kung konsistay ang kaibahan mo sa pagpaklay. Pangalawa, the act of particular person sa Ebanghelyo na si Marta o si Maria. Nagbubok ni mamahal na ulo, asin urok pa, ipinangpunan sa bibis ni Jesus ang sa iyang
buho. Pero sa status symbol ng babae, iyo ang buho. Kaya kung mga students na, mapailan na. Pag nagbubuto ng uban, papakulor na. Kaya kung sabihin ko, it's an act of gratitude. Remember, si Marta, si Maria, tulungan ni Lazaro na binuhay liwat ni Jesus sa mga ganyan. It's an act of gratitude. Pagpapasalamat ay natin ang mahalong. Kasi espesyal ang kain. It's not about the pahamot. It's not about the amount ng pahamot. Kasi it's about kung ano ang intensyon ng puso ni Maria na ginibo ang bagay na ito. Hindi mo ito lumahirin ka. Pagpapasalamat sa mahal na Diyos. Sa labi-labi, pagkamot, sa inako ng nabusa pa rin sa para sa tuya, binupahan kita, kinarga kita, pinasan kita, ihuli sa datingat ko ibinar o may binay ang sa iyang pagkamot sa sato. Iyan, gratitude. Dapat kita inaaliyan sa buhay ka. Suffering is not inevitable. Kaya napupo at ang magsakripisyo. Ano po yan? Nagsakripisyo kita. Ang gusto mo mataklas stress. Ang basta ko nahihipan sa bagong may mga may edad na. Pero sige pa, naglalakaw. Ano? Yan. This also our act of gratitude sa mahal na Diyos. Pagtanaw ng utang na loob. Ang bago lang yan, ang kinahin ni Maria sa Evangelyo, is an act of love. Purong pagkamakot para kay Kristo. Bago ta siya, pamilya ng Diyos Jesus, kundi more than that, nahihiling niya na ang presensya ni Jesus sa buhay nila, iyo ang pinaka-importante sa labos. Na kung saan minsan mo yung napapaliman-limanan ka na, kung saan minsan mo sa buhay ka, nawawaan ng halaga ang pag-apresya sa presensya sa kanyang pamilya, komunidad, barwaan, barangay, ilang simbahan. Why? Because buta na kita sa kung ano lang ang gusto ka. Buta kita sa kung saan pananatipo. Part na yan kan buhay sa mga pagkukulang. Part na kan buhay sa again, sabi ko ang puzzle. But ang sapos sa paglusa at pagtios, kayang lampasan, minbuta kita again, nag-children, naglalakaw, sa iba ng satong kaguranan. Kita kaipuan tambayan ang problema. Kita kaipuan tambayan ang suffering. Ang nagihan. Kaya nga ni sa rupong pagpapaling, paglakaw tagunan, na ang gabos ang hinilalang utang sa ngarang tunay na pagkamuot sa mahal na Diyos. Especially, na malampasan ta ang pagkamakasaklangon, puro pa sa gabos ang satuyang pag-ibig na kasabihin. So, hindi ko yung pangalawang punto sa mga nanasili. An act of gratitude and an act of pure love. Kasi pangtulo, kasi panuri, masabutan sa po na ang satong kaguranan ngunyan kita ng punsugma at sumanasanta, lugod sa puso tali hanggang sa pinakahuli. Because ang istorya ng kaligtasan ay natatapos sa crucifixion. Sa paglubog ni Jesus, tinali sa Rosary of the Cross, pinakamuri ang pagkabuhay niwa at sa atong kaguranan na mula giliw sa ipo sa badang ni Ignacio. First time ko po hindi makalipin. Kaya po sa harang ni Lorosan doon ka sa Santa Cruz. Ganyan, first time ko hindi, pagbalik ko sa parokya ni San Juan Bautista San Fernando, kaya ko ang kagayunan, kaya practice niya itong inis. Nalugod ay mawala. Inulita ang kaligtasan, natapos. At istorya ng kaligtasan, natapos at natundukan, duman sa pagkabuhay iwan, at sa itong kagawaan. So, sa journey, sa kagabatan, sa mga struggles, sa karagad, sa kahon niyo kang tapos na iyong pagbaklay ka, yakon ang kasaganahan ng buhay, sa mahihing ka, ang pinakang mahalaga sa pagkabos, bako na sa diri, kulit ang kapwa, ang komunidad, urong pa, at sa itong kagawaan. So,
Sa pagpadagos po ng dalang na misa, mga tugang, mahiling kalugod na ang lambang saro, hilingon, gamit ang mata kansatong kagurangan. Kaya pamuka ng pagniudas, kasi sa pagdabos, daring ilong kaibahan mga duka, ako minsan na. Kanagad, bakok ninyo sa pagbiyagi niyo sa mga dukha, kundi na mahiling ka sa mga dukha, ang dagdawan kansatong kagurangan. To do the same thing ng Virgin Maria. Kapapababaan sa pagpunas kang sa edifisyan ang sa buhok at sa pagpapahalaga sa imahin kang pahamot na abang mahal. Inilugod niya ang gamitin panay. Pahamot ni kapapababaan, pagpunas, ng pagpapalangkaw bakot sa sarili, kundi sa iba, urong ka sa mga tuka. Amen. Sabi na, lagi ito tekan. Puri ni Kristo sa mga kagurangan, Amen. ito po ang mga birthday mo niya. Birthday celebrators mo. Birthday celebrators. Habang mag-aragong na nag-anniversaryo, Katrabulan pa. bendisyon sa mga na Diyos. Kaguranda, nanginigbi kami, daan sa imong pagsuro, makatabang sa mga pakumbaba, asin padagos ataman sa mga nagasarin sa pagkahirap mo. Tanganin sa pagsidular ng Fiesta Pascual, magkaigwat sindang, bakos ng gawin hawak, kundi urong sa nabos, kalibigan yung buon. Puri ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Asin bendisyon ng kamo, kan Diyos sa makakamahal, kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. nakaw sa katulinongan asin pagkabuot ni Kristo. Salamat. Ako sa mga palatagan sa kagurangan, mga taasan, sa sawang natin.